En capacitaciones literarias con enfoque de género, nosotras también podemos. Iniciamos esta sesión especial realizada por Jacqueline Herrera, directora de la editorial de la primera infancia Baby Fan Chile, que principalmente realiza libros de tela con idiomas propios de tanto de la migración que recibe Chile como a su vez de sus lenguas originarias. Con ustedes vamos a dedicar este espacio para Jacqueline Herrera. Muchas gracias. Buenas tardes. Les comento que, bueno, esta empresa es una empresa chiquitita. Al principio lo que tenía era una empresa de estampados para bebés específicamente. Y un día descubrí los libros de tela que vendían en una tienda de reventa, que son unas cositas así, muy chiquititas. Cuando yo tuve a mi bebé, lo primero que hice como buena escritora, como buena editora, fue ponerme a buscar libros para él. Los libros que encontré en el comercio no eran de mi gusto, porque como que al niño no le costaba tomarlos, le costaba relacionarse con el libro. Entonces, para cuando descubrí los libros de tela y además corte más norteamericano o inglés, me di cuenta de que acá no estaban llegando por un lado, más que los hacen a pedido y resulta extremadamente caro, y que se necesitaba además una forma de conseguir hacerlos a bajo costo y con implementando las necesidades que tienen los niños aquí en Chile. Entonces, acá ellos escriben poesía, tienen colores fuertes, que es otra cosa que también tienen mucho las editoriales o los libros, colores fuertes, contrastes. Los niños no tienen el ojo formado, por ende puede ser que uno a través de estos contrastes estimule tanto el desarrollo visual como motor. Y fue así como pensándolo, llegué a la conclusión de que además de ocupar temáticas muy obvias para bebés, estas tenían que estar con idiomas chilenos, más que el español. También lo hicimos en Mapudungún, Rapanui y Aymara, para empezar desde un primer momento de la infancia a generar identificación para los bebés que son ¿Cultura? de esas culturas, gracias, como para generar conciencia en aquellos que no lo son de que existe este otro que también es el mismo. Y navegando en eso fue que llegamos también a la situación del inglés francés creol, porque en el jardín de mi hijo había niños que no hablaban español, que estaban hablando creol. Y es súper importante para los niños sentirse validados externamente, es decir, que en su jardín los libros estén tanto en español como en creol les da la posibilidad de existencia. Ya no son tan extranjeros y los niños chilenos también empiezan a manejar algunas palabras en creol para poder comunicarse. Y quizás eso podría generar un primer puente de más allá de los gestos, eh, que es un poco empezar a tratar desde la primera infancia, desde los bebés, tanto el amor a los libros como la noción del lenguaje como comunicación. Eh, ¿Esto cómo se vincula con la necesidad de la integración social de esta infancia que nace o llega a Chile? ¿Cómo tú ves la misión de tu editorial frente a ese propósito? que es un poco problemático para mí porque yo no lo estoy viendo como del punto de la vista de la teoría, que igual hay estudios y todo ese tema del campo. Yo lo veo porque me siento en el suelo a jugar. Es como trato de vincularme desde mi yo infantil, imaginarme yo niña migrante, qué es lo que quiero, qué es lo que me gustaría a mí recibir, eh, tanto del punto de vista de los mapuche como del punto de vista de los creoles, de los niños eh, que hablan creol. Eh, es como súper, encuentro súper necesario que además esta vinculación no sea forzada, sino que esté presente.
Y por eso lo digo como no desde la teoría, sino que es de sentarme a jugar desde mi yo no verbal, cómo quiero empezar a verbalizar. Y encuentro que es súper potente que en las primeras verbalizaciones, desde el cuac cuac que va a ser el niño, ¿cierto? La idea del desde el cuac cuac, digamos que también se dice pato y se dice guala, y también se va a decir la sandía pom. Y ahí hay una reminiscencia de un rescate bien importante de los primeros afectos, palabras afectos, más que la idea teórica que podría sustentar esta noción. O sea, es, es como te digo, muy impulsiva. Sí, dentro de esta impulsividad también notamos que en tu catálogo suelen haber tantas imágenes liberados por diseñadores que suben sus diseños a determinados sitios web para que la gente pueda hacer y deshacer con ellos. Pero también hemos notado la presencia de varias ilustradoras chilenas que si bien pertenecen a otro campus o a otro hábitus de contacto social o de consumo cultural y que de repente se ven inmersos en este dibujo simplificado de las frutas, de los animales de Chile, de los animales de la granja. ¿Cómo fue esa sinergia entre esos artistas y Baby Fan? Sí, bueno, es que un poquito por encargo, porque son ilustradores que son conocidas mías. En el caso de Pia Aguilar, ella trabaja con niños, trabaja con primera infancia, por ende son dibujos que ella estaba acostumbrada a hacer en el aula. Entonces me dijo simplemente, no, dime qué animalitos son los que quieres. Y que elegí 6 y los encontré extremadamente adorables y los sumé. Pero en el caso de las frutas, por ejemplo, le dije a la Midori que Midori dibujara Gale, frutas. Midori Gale, que también trabaja para Editorial Biblioteca Chilenia, que dibujara frutas. Y lo que las condiciones, los colores tenían que ser planos, brillantes, reventados, y que además tenía que ser la forma extremadamente sencilla. Esas fueron como las indicaciones y a mí me parece que quedaron bastante bien. De hecho, esta se replica bastante la sentía como la regalona de todos. O la misma Ina, a quien lo que se le encargaron fueron estos dibujos. Mira, acá los tengo en blanco, con fondo blanco. Estos diseños, también nuevamente se escogieron 6 animales y esto fue un corte más realista. ¿Ya? Que también es posible generar como esta situación de los realismos pictóricos en la primera infancia, pero que quedaron igual como con un tono muy, muy adorable. Entonces como que es una transición bien inesperada y bien interesante. Los fondos son pintados a mano o extraídos de fondos también, depende. Tenemos de las dos formas. Y esta en cambio son con fotografías extraídas porque en ese minuto ya no contaba con el presupuesto para encargar. Y además que tampoco el concepto del color tenía como tanta resonancia en torno a la forma. No sabía, era irresponsable poner el fondo completo, pero también queríamos como variar levemente. Es como interesante sí la respuesta porque más que este se escoge el de colores 2. Este también, igual que el de animales de Chile, perdón, animales de la granja, vienen en los dos idiomas, en inglés, francés, creol y en mapudungun y Rapa Nui. Es como de los pocos que vienen así. Los otros que lo hacen son, sí, los colores 2, que también corresponde al mismo formato de imagen de stock, donde aquí es un poco más abstracto porque tienen que relacionar la figura con otra cosa que no es la figura en sí, sino la característica. Pero aún así los colores son un reforzamiento constante en pre-kinder o medio menor, ¿ya? Entonces como que el punto ahí se cumple bastante. También este viene en ambos formatos. Y otra cosa que a la gente le llama mucho la atención, además del tema de la tela, que es para que el bebé pueda agarrarlo, pueda babearlo, pueda jugar o explorar, es que como los bebés ven que los adultos les cuentan cuentos y pasan las páginas y ellos no pueden hacerlo, acá sí pueden hacerlo. Entonces ya eso genera como, oh, esto está hecho para mí.
Es fantástico ver cómo los niños ya crecieron algunos con estas cositas y tienen esa respuesta de, ¡oh, yo tuve esto! Y es una respuesta anímica bastante alegre. Ahora, también para los bebés más pequeños están estas formas, Definamos bebés pequeños. perdón, de 0 a 6 meses. Wow, tan Claro, pequeños. porque esto puede estimular la vista. Igual yo he repasado bastante la teoría de lo que es el juego y el desarrollo de los juguetes de primera infancia en torno a las escuelas Montessori, a las escuelas de la Bauhaus, que igual no sé, en ese momento no se le dio como la importancia necesaria, pero es bien curioso. Y los bebés al principio sí ven, a diferencia de mucha gente que cree que porque los niños no pueden seguir el dedo así no ven, pero lo que ven son más pocos contrastes. Entonces, el hecho de que existan contrastes fuertes ayuda también a desarrollar un poco, a estimular la, la visual, a la vez que como juguete sirve para que lo haga sonar y eso es estímulo puro, estímulo neto. Y claro, esto es cuando ya están desarrollando el lenguaje, que puede ser pasado el año, por ahí. La gente tiende como a regalar cosas que son para niños muy grandes a niños muy pequeños. Es como, pero este juguete dice 3 años, no dice 0 a 6 meses. Y no dan ganas de decirle, devuélvalo, por favor, o deme el ticket de cambio. Pero en general tampoco hay como mucha oferta de juguetes para bebés. Están como las cosas clásicas que se regalan para como el móvil, que a mí me gusta mucho un escultor que hacía unas cosas similares a móviles y siempre me gustó que tuviera solamente formas geométricas contrastantes y duras. Eh, Se me acaba de ir el nombre, perdón. Bueno, ese artista ha sido exageradamente citado en montones de caricaturistas estadounidenses del siglo XX. Sí, pero el punto es que los móviles, ¿te has fijado que los móviles tienen estos monitos? Sí. Bueno, si un bebé los mira desde abajo hacia arriba, lo único que ve son unas formas con patas. Nunca ven el monito, porque nadie toma el ejercicio, al parecer, los que diseñan los móviles, de tirarse con el bebé y a mirar la cosa. O, o bueno, el juguete compra tiempo, que le digo yo, que es como para tener la hueá entretenida en vez de sentarse con el bebé y estimularlo y repasar el juguete. Entonces, como que el sentido del móvil es que el bebé se distraiga y no pida abrazos, como, o que se quede dormido mirando las cositas mientras giran. Por eso tienen música y luces que supuestamente adormecen. Claro, en cambio un libro es como un elemento que no busca distraer, sino que busca generar comunicación, generar ese vínculo, ese con los niños y los papás. Y luego, claro, siguen los que son los libros de actividades, que ahora tengo súper poquitos. Bueno, siempre tengo súper poquitos porque hago muy poquitos. Que no quise que fueran como el clásico libro de Pinterest, sino que creo que le puse demasiado emoción a la cosa. Porque además de generar las actividades en sí mismas, quise que tuvieran como una personalidad y una historia detrás de la actividad en sí. Por ejemplo, este es un gatito que está de cumpleaños. Entonces primero tiene que poner los globos en su color correcto. Luego poner las galletitas. Y En la aquí bandeja. en la bandeja, ¿cierto? De hecho, la experiencia de feria, por así decirlo, los niños suelen robarse algunas de las galletas. Sí, se robaron esto, así es, por eso está acá. Esto, poner los gorritos, repartir los gorritos a los amigos, ahí dice, y pasar la cinta como para decorar. Entonces esto igual da como cierta libertad. Aquí se perdieron las velitas, ¿ves? Y abrir el regalito. Y la experiencia interesante de la gente, los amigos que han comprado los libros, es que claro, los niños toman esto y pueden recordar la historia, porque los niños tienen una memoria excelente, o sea, les puedes enseñar poesía, se las aprenden de memoria, y a la vez que lo genera en movimiento, entonces aprenden a enseñarse solos las cosas y aprenden a aprender. Y esto nace un poco en imitación de este otro tipo de libros que tiene muy pequeñas actividades, muy sencillas. Las ¿Ya? pestañas.
pero todo está encadenado en una narrativa. Mira, ni siquiera esto, ni siquiera es transparente. El espejito es muy recurrente. Las etiquetas son recurrentes. Las pestañas, el ejercicio de subir y bajar cierre. Pero además es una poesía. Además es una cosa que cuenta una historia. Y eso es un poco lo que me daba... por eso decía que no me gustaban mucho los libros de Pinterest, porque no tienen esa cualidad. En torno a que los libros de más chiquititos son más parecidos a esto. Bueno, estos no los puedo hacer yo acá porque no tengo la posibilidad de materialidades, pero tiene texturas. La gente busca mucho estos libros porque piensa que estos son los correctos. Oh, son libros con texturas. No. Las texturas son para cierta edad también y son para... que son de los... cuando ya nos echan toda la boca. Que la idea es que se los pueden echar a la boca. Entonces, eso complica un poco las cosas porque existe como harto prejuicio en torno a lo que son los libros de actividades, los libros de tela para bebés, como que todavía estoy en la etapa de educar a los compradores. Pero en cambio, mucha gente que llega a los D y dice, oh, maravilloso, ya hecho en Chile, toma. Pero es lo menos. Igual me he topado con muy poca gente que los hace y que va a ferias de libro. Una vez hablé con una persona que los hacía pedido, 2 veces. Pero eh, los venden como artículos de lujo. Ya cuestan 60, 40 mil pesos. Y eso me choca bastante porque si bien es cierto que tampoco pueden ser un artículo tan barato, porque requieren mucho trabajo, no lo niego, eh, no debería estar encapsulado solo en la gente que los pueda tener. Y eso me causa un poco de conflicto al respecto. Así que eso. ¿Y qué te distingue a ti como editora de este tipo de libros versus los libros tapadura? ¿Son complementarios? ¿No son complementarios? Sí, o sea, esta es otra propuesta, es una cosa otra. No haría libros de tapadura porque no les veo mucho el sentido. La tapadura para mí es una... Son bien bonitos, pero duran más, eso es cierto, pero ¿para qué quieres que dure tanto un libro de un niño? A mí me encantan, por ejemplo, esos cuadernillos del 73 que regalaron de Neruda, que todos los niños tuvieron uno. Estaban en papel roneo, un cartón súper frágil. Sí, sí, tengo ahí varios. Tengo 2 de estos. Pero alcanzó a todos los niños, pues. Entonces, en mi parecer, contra mm, tapadura para mí es un desperdicio casi de elementos, siendo que podríamos hacer ¿cuántos libros en tapa blanda? En una cosa que se va a romper en 6 meses. No importa, el cabro chico lo va a rayar. Los libros son para rayarse, para triturarse, para mascarse, para comerse, para mancharlos con café, con leche, con chocolate. No son para tenerlos en un estante bonito. Y eso es algo que me no sé si me lastima, mi Rita. Un poco el hecho de la tapadura. Eh, y habiendo tantas posibilidades de materiales. Lo otro es que la gente busca mucho son los libros para meter a la bañera y es como que sentido tiene eso. Creo que pueden ser entretenidos al menos. Pero ahí ya pasa a ser más un juguete que un elemento de enseñanza. Bueno, igual estos libros se rayan. No, tuve una experiencia terrible porque mi hijo chiquitito agarró uno y lo rayó entero. Fue triste y esperanzador a la vez, porque él quería pintar la ovejita. En fin. Muchísimas gracias por tu tiempo, por tus palabras. Estamos aquí grabando en el litoral de los poetas, en el Quisco, donde pueden aprovechar de adquirir estos libros en la Feria de Emprendedores, justo enfrente del Tagadá del Quisco, del O a través Mampato. de mi Instagram, porque también ahora estoy haciendo envíos a través de Starker, por pagar. Excelente. Además los envíos son bastante rápidos, suelen Mm. demorarse de 3 a 5 días a lo mucho.
¿Y cuáles tus redes sociales para que la gente pueda seguir? Oh, sí, sí, sí. Están siempre acá en los libros. Es babyfan.chile. Ahí. Babyfan.chile. Excelente. Facebook, Instagram, muchas gracias por tu tiempo, muchas gracias por tu alegría y será hasta una nueva oportunidad. Muchísimas gracias a todas las instituciones involucradas para la realización de este video y muchas gracias a todas y a todos por escuchar y ver. Ujú.